مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد، ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفع دانهٔ سبل ختم الرسل، مولای کل، جسم غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں، وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver, so ehsan azim ki li finn akord nou pou reyni dan bargah ilahi, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah, e par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kobul tou nou bann dwa. Dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, e dan bann ahadis mubaraka, finn ansegn nou plizier bann kalite ibadat, plizier bann tip de ibadat. Par exanp, kouma nou dir ki sink fwa namaz par zour, sink fwa salat par zour, li konsider kom ibadat. Ladan ki li ena nafil, li ena wajib, li ena sunnat, li ena tou bann ibadat, Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid e hadis mubaraka finn konsider li kom ibadat. Par exanp, letan nou pou etidie hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان." Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir Islam li baze lor sink pilie, e sa sink pilie la, kalma, roza, zakat, haj, namaz, tou sala se form de ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, apre sa ibadat la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma enn personn, li ena enn lekor, me selman li pena servo dan so latet, li pena laservel dan so latet, sa dimoun la, li pou konsider kom enn dimoun mor, enn dimoun vorien. Kifer? Servo, kiksoz ki bizin la mem, li pena. Alor, enn hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "الدعاء مخ العبادة." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dwa samem servo de ibadat sa. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou dwa, letan enn dimoun demann dwa, samem servo de tou bann ibadat sa, ki li zakat, ki li namaz, ki li haj, ki li Ramadan, وتصوم رمضان, ninport ki bann ibadat so servo, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dwa, demann dwa kouma fini fer bann ibadat. Vedir, enn ibadat, li atase avek dwa, li vinn absoliman parey kouma enn personn ki ena servo, vedir li fonksione sa personn la. Alor, dwa se enn form ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. E sa ena enn gran linportans dan shariat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ena enn gran linportans dan enn lavi enn mousalman. Vedir enn mousalman, li bizin lev so lame, li demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ziska Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid e hadis mubaraka inn koz dwa. Bann koleksion hadis mubaraka, ki li Sahih al-Bukhari, ki li Sahih al-Muslim, oubien Sunan Ibn Majah, oubien Sunan Abu Daoud, Abi Daoud, tou bann koleksion ahadis mubaraka, nou pou trouv enn sapit dan sa bann liv la, dan sa bann kitab la, Kitab ad-Dua. Vedir enn sapit kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn koz dwa, oubien nou pou gagn enn sapit Kitab ad-Dawat. Enn sapit kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koz apropo dwa. Ena enn sapit espesial ki nou koz konsernan dwa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kouma pou demann dwa, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou linportans letan enn dimoun demann dwa. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kouma pou demann dwa, e li finn ansegn nou kouma nou demann dwa, ki bann linportans ena dan sa bann hadis mubarak la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis mubarak, li dir kan enn dimoun pa fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, kan enn personn li pa fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir mo'nn anvi eliminn sa personn la. Kifer li pou eliminn sa personn la? Parski sa personn la, li pa bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan sa dimoun la pa demann dwa avek mwa, mo eliminn li, mo met enn lot personn dan so plas, pou ki sa lot personn la, li demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, enn mousalman, enn ahle iman, enn bon krwayan, li swiv prinsip Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ekout Allah subhanahu wa ta'ala, li ekout Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir li demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, akoz samem, inn rekomande pou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki kalite lefe ena dan dwa. Letan nou demann dwa, ki kalite lefe ena dan sa dwa la. Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si ena kiksoz ki kapav sanz enn destin enn dimoun, se dwa. Vedir, si kapav sanz enn destin enn dimoun, ki kiksoz kapav sanz sa destin la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir se dwa, kan enn personn fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pou montre nou ki kalite lefe ena dan sa dwa la, e dwa se form de ibadat sa. Li form ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. E Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, finn montre nou tou bann detay konsernan bann dwa. Kouma pou demann dwa, ki bann ler ki dwa pou kouboul, ki bann ler ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte dwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz bann sahaba kiram pou fer dwa. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem, li'nn lev so lame, li'nn finn fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mu'min, enn mu'min so dwa, zame li pa rezete dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga. Vedir, letan enn mu'min demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, sa dwa la, li pa rezete. Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn mousalman, letan li fer dwa, Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul sa dwa la dan trwa fason. Vedir, letan enn mousalman pe demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte sa dwa la dan trwa fason. Premie, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, seki dimoun la finn demande, par exanp, enn dimoun, enn mousalman finn lev so lame, dir, "Oh Allah subhanahu wa ta'ala, mo pena awlad, akord mwa awlad." Allah subhanahu wa ta'ala li akord li awlad toutswit, enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul dwa. Deziem fason, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si arive enn dimoun inn demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, e kiksoz ki li'nn demande, li pa'nn finn gagn sa. Par exanp, li'nn demann awlad, li pa'nn gagn awlad. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo donn li enn lot kiksoz ki meyer pou sa personn la." Vedir sa se enn fason ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul dwa dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga. E trwaziem, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, dimoun la, ni li gagn kiksoz ki li'nn demande, ni Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn lot kiksoz ki meyer pou li, me Allah subhanahu wa ta'ala rezerv sa rekonpans la zour de Yawmul Qiyamah. Letan dan meydan Hashr, letan Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, "O bann farishta, pran sa personn la, met li dan Jannat." Sa personn la pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be mo'nn finn mor avek boukou bann gouna. Mo'nn finn kit dunya avek boukou bann gouna. Be o Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki rezon ki pe met mwa dan Jannat azordi?" Li dir, "Par bann dwa ki to'nn finn demande dan dunya, Letan to'nn finn demann mwa dwa, ni mo'nn finn akord twa, ni mo'nn finn donn twa enn kiksoz ki meyer ki sa, me mo'nn gard so rekonpans zour de Yawmul Qiyama, ki mo pou donn twa so rekonpans. Vedir dwa, Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul dwa dan trwa fason. Enn, seki ou demande, ou gagne. Deziem, seki ou demande, ou pa gagne, Allah subhanahu wa ta'ala donn ou enn lot kiksoz ki meyer ki sa. E trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ni mo donn twa kiksoz ki to'nn demande, ni mo donn twa enn kiksoz ki meyer ki sa, me selman mo gard sa rekonpans la zour de Yawmul Qiyama. Finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir zour de Yawmul Qiyama, letan pou ziz sa personn ki lor dunya li ti pe demann dwa, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ordonn bann farishta ki, o bann farishta, pran sa personn la, met li dan Jannat. Kifer? Sa personn la pou reponn, li dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, be mo'nn kit dunya avek boukou bann gouna. Dan dunya, mo'nn finn fer plizier bann kalite gouna. Bann gran, gran gouna mo'nn finn fer. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, dwa ki to'nn finn demande dan dunya, mo pa'nn finn akord twa, ni mo'nn finn donn twa enn kiksoz meyer ki sa, me so rekonpans, mo'nn get sa, mo'nn gard sa dan meydan Hashar, zour de Yawmul Qiyama ki mo pe donn twa so rekonpans, ala so rekonpans, pran sa rekonpans la e rant dan Jannatul Firdaus. Parfwa arive, ena bann ka arive, par exanp, enn mousalman, li'nn finn met pandi, oubien enn mousalman, li'nn finn swiside. Ena boukou bann dimoun dir ki sa personn la pa bizin donn li so rousal, ni bizin fer so namaz janaza, ni bizin dafn ar li dan kabarstan mousalman. Me dan hadis Tirmizi Sharif, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn finn ordonn so bann sahaba, li, li pa'nn finn fer, vremem, li pa'nn finn fer sa personn ki'nn swiside dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn dimoun inn swiside, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem pa'nn finn fer so namaz janaza. Ena so rezon kifer, bann oulama kiram dir kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn finn fer so namaz janaza, ena so rezon. Me li'nn dir bann sahaba, o bann sahaba, al fer zot frer so namaz janaza, al fer so rousal, al dafn ar li dan kabarstan. Kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn finn fer sa namaz janaza la? Li dir, si mo ti fer sa namaz janaza la, dan enn fason mo ti pou ankouraz bann mousalman, vedir tou bann mousalman ki'nn swiside, mo ti pou fer zot namaz janaza. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ni mo'nn fer namaz janaza la, vedir sa bann personn la si pa pou gagn enn pie, ni sa bann personn la si pa pou gagn enn ankourazman pou fer sa bann kiksoz la, parski kouma Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fer namaz janaza e demann dwa, toutswit Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul so dwa. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ordonn bann sahaba, li dir, o bann sahaba, al fer zot frer so namaz janaza, al donn li so rousal, al dafn ar li dan kabarstan. Vedir, si ti pa gagn drwa, letan enn personn inn swiside, al fer so namaz janaza oubien fer dafn ar li dan kabarstan mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pou aret li konpletman. Li pa ti pou dir, o bann sahaba, al fer zot, non. Ena so rezon kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn finn fer, me selman li finn ordonn bann sahaba kiram ki al fer zot frer mousalman so namaz janaza. Alor koumsamem, shirk, li enn gran gouna, li enn gran kiksoz, gagn boukou pinision avek sa. Me si enn personn inn fer shirk, li'nn finn asosie kikenn avek Allah subhanahu wa ta'ala, e apre li'nn gagn enn regre, li'nn fer koboul Islam, li'nn aksepte Islam, oubien li ti mousalman, li'nn relir kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn finn fer tawba, Allah subhanahu wa ta'ala dir, gran, gran gouna, mo kapav eskize. Parski, la taqnatu min rahmatillah, pa bizin perdi lespwar avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Vedir letan nou demann dwa, parfwa arive nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, dwa la pa pe kouboul, nou al tap 10 laport, nou dir non, Allah subhanahu wa ta'ala pa pe fer kouboul nou dwa. Kifer pa pe fer kouboul nou dwa? Ena bann rezon kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa fer kouboul enn dimoun so bann dwa. Vedir dan sa dimoun la so lavi, ena bann fit ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pe kontan, li pe deteste sa bann kiksoz la, ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer kouboul sa personn la so dwa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn konsey mousalman ki, o mousalman, fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mem enn personn, enn sahabi, finn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Linn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Linn poz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam enn kestion. Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki sa dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul vit? Vedir ki dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte li vit? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dwa ki ou fer omilie lanwit. Vedir letan tou bann personn pe dormi, ou dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, ou pe fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, letan ou pe demann dwa, dwa kouboul dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga. Deziem, li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, apre, donn mwa enn lot ler ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte dwa vit. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dwa ki to fer apre sak namaz faraz. Vedir apre sak faraz, apre sak jamaat ki nou fer, ki li Fajar, Zohar, Asar, Maghrib, Isha, apre sak sa bann namaz faraz ki nou fer la, Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul dwa. Me nou, nou'nn ariv dan enn sitiasion azordi. Letan swalat finn fini, jamaat finn fini, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, nou leve, nou ale. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si apre sa jamaat la ou asize dan plas kot ou ti ete, ou'nn akonpli enn namaz, e dir sa aksion ki ou'nn asize la, li bril ou bann gouna. Me mousalman pa pe reflesi sa. Letan jamaat inn fer assalamu alaykum de kote, nou trouve, nou sorti, nou ale, ni nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ni nou fer enn tigit tasbih ki pou kapav bril nou bann gouna, me selman ki nou prefer, nou al kot laport, nou koze for-for pou deranz bann frer mousalman pe akonplir namaz dan masjid. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فإذا فرغت فانصب." Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Inshira, soura 94, so dernie verse, Allah subhanahu wa ta'ala dir, alor, kan to terminn lapriyer, alor fer zefor dan invokasion. Ki ou konpran par invokasion, vedir tou bann mufassir, tou bann tafsir, letan ou pou gete, ou pou trouve ki bannla finn donn enn sel interpretasion, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord, pe dir, o mo mehboub, kan to terminn to bann namaz, kan to terminn to bann swalat, kan to terminn to bann ibadat, konsakre enn tipe letan dan dwa. Vedir, apre sak faraz, pa leve vit-vit ou ale, ou va dir ou pa demann dwa, letan ou pa pou gagn demann dwa, me selman ou al kot laport, ou koze for-for pou deranz bann frer mousalman ki pe fer namaz dan masjid. Mem Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. Enn hadis, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu raport sa, li dir, bann sahaba kiram ti pe fer namaz an jamaat, e imam ti Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam imam, e par deryer imam Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena plizier bann sahaba. Alor, letan swalat finn fini, letan jamaat finn fini, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer salam, ti ena enn zenn garson inn asize kot Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu. Letan jamaat finn fini, li'nn leve e li pe sorti, li pe ale. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu finn trap so lame, finn ris li, inn dir li asiz la mem, demann dwa. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa, li dir, "O Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, aster inn ariv enn lepok, aster inn ariv enn zamana, koumsa mem bizin fer. Bann dimoun ki apre swalat pa demann dwa, leve ale, trap zot lame, fer zot asize, fer zot demann dwa, apre zot ale, sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu ki sa mem sitiasion bizin fer avek bann mousalman azordi. Si dwa pa si inportan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou koz apropo dwa. Si dwa pa ti pou inportan, dan sak koleksion hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou met enn sapit ki Kitab ud-Dua oubien Kitab ud-Dawat, pa ti pou mete. Si dwa pa ti pou inportan, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou dir nou ki apre sak swalat, konsakre enn tipe letan dan invokasion, li pa ti pou dir nou, si dwa pa ti inportan. Si dwa pa ti inportan, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou dir, letan enn dimoun mor, zis pran li, met dan enn trou, anter li, fini. Nou dir nou fer namaz janaza. Nou dir ki nou pe fer namaz janaza. Me selman sa ki nou pe fer la, li pa enn namaz, li enn dwa pou sa murda la. Lerla mem nou lir sa dwa la, nou lir daroud. Parfwa enn personn vini, li dir ou non, ou pa lir daroud, pa gagn drwa lir daroud, oubien sa, oubien lot. Me Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid pe dir nou, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li anvway daroud lor li. So bann farishta anvway daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E li finn ordonn mousalman osi, ki o mousalman, fer dwa e fer anvway boukou daroud maximum ki ou kapav lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parski sa bann ibadat ki ou pe fer la pou rann ou servis dan meydan Hashar. Dan meydan Hashar, letan enn frer avek so prop frer, li pou al rod sawab, donn mwa enn sawab avek twa, li pa pou gagne. Me kouma li pou gagn bann sawab, letan li rekolte dan sa dounia la, li travay dan sa dounia la, li fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala dan sa dounia la, dan meydan Hashar, li pou rekolte bann mehnat, bann zefor ki li finn fer dan sa dounia la, dan meydan Hashar, li pou gagn sa bann rekonpans la. Me mousalman, azordi zour, Allah subhanahu wa ta'ala dan meydan Hashar pou dir enn dimoun, be eski personn pa finn ansegn twa bann ayat, seki mo finn revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Vedir personn pa finn ansegn twa din al-Islam? Sa dimoun la pou reponn, pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, wi, bann verse ti vinn kot mwa, me selman mo finn tann li dan enn kote, mo tir li dan lot kote zorey, li pa finn fer okenn lefe lor mwa." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo finn anvway anviron 124 000 anbiya, mo finn anvway enn kitab, enn liv ki pena okenn erer, pena okenn dout, enn kitab ki gid mousalman dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, me selman to finn bat koupie dan sa kitab la. Me selman to finn rezet sa kitab la. To finn rezet sa profet Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman. Vedir azordi, apar lanfer, pena okenn plas pou twa, parski dan dounia, to finn rezet sa bann parol ki Allah subhanahu wa ta'ala, to finn rezet bann parol Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou sa tawfik e amal la. Letan sak ibadat fini, letan sak ibadat ou'nn finn fer, ou'nn lir kalma, ki ou'nn lir namaz, ki ou'nn finn fer hajj, ki ou'nn gard roza, ki ou'nn finn fer swalat, apre sa bann ibadat la, lev ou lame, fer invokasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, vedir demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem kiksoz, apre bann swalat faraz, res dan ou plas, fer enn tigit tasbih. Sa bann tasbih la, li bril ou bann gouna. Vedir, ou bann gouna seki ou'nn finn komet, sa tasbih ki ou fer la, sa bann ibadat ki ou fer la, oubien ou asiz enn tigit dan swalat kot ou'nn finn fer la, vedir ou asiz enn tigit laba, li bril ou bann gouna. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, ki apre sak swalat, nou pa sorti vites, apre nou fer tapaz kot nou deranz nou frer mousalman fer swalat, vedir nou sorti, si nou ena pou sorti, nou sorti trankil, nou ale. Swa nou asize, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou bann dwa, bann sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.